નમસ્કાર, હું પ્રવીણ. આજે રિયલ ડિબેટમાં વાત કરીશું જમ્મુ કાશ્મીરની, કેમ કે જમ્મુ કાશ્મીર ચર્ચામાં છે. જમ્મુના ડીજી જેલ હેમંત લોહિયાની હત્યા થઈ તો ફરીથી જમ્મુ કાશ્મીર ચર્ચામાં આવ્યું. મેઇનસ્ટ્રીમ મીડિયામાં એટલો આ મુદ્દો છવાયેલો ન રહ્યો, પરંતુ તપાસ ચાલી રહી છે. કેમ કે જે રીતે હત્યા કરવામાં આવી અથવા તો આ જે બનાવ છે તપાસ પ્રક્રિયામાં છે, अलग अलग स्टेटमेंट पण આવ્યા છે અને તમામ તપાસ બાદ, પ્રાથમિક તપાસ બાદ હત્યા હોવાનું સામે આવ્યું. સીસીટીવી ફૂટેજ પણ સૌથી મોટી વાત એ છે કે હેમંત લોહિયા જેની હત્યા થઈ 1992 બેચના આઈપીએસ અધિકારી હતા. ઓગસ્ટ મહિનામાં જ તેમને ડીજી જેલ તરીકે નિયુક્તિ મળી અને 6 મહિનાથી જે નોકર તેમના ઘરમાં કામ કરતો હતો તેને લોહિયાની હત્યા કરી. અત્યાર સુધી જે બાબતો બહાર આવી છે કે આતંકી સંગઠન ધ રેઝિસ્ટન્ટ ફ્રન્ટ એક તરફ સોશિયલ મીડિયામાં આ ઘટનાની જવાબદારી લે છે. પીએએફએફ જે જૈશ મોહમ્મદ સાથે જોડાયેલું આતંકી સંગઠન છે તેના તરફથી પ્રેસ રિલીઝ બહાર પાડવામાં આવે છે કે અમારી સ્પેશિયલ સ્કોડે ઉદયવાડામાં જ્યાં જગ્યા છે, જ્યાં આ ઘટના બની, કે ઓપરેશનને અંજામ આપ્યો. સરકારના ગૃહમંત્રીને અમારી નાનકડી ભેટ છે એવું પણ પ્રેસ રિલીઝમાં કહેવાયું. પરંતુ આ ઘટના કેટલી ગંભીર છે અથવા તો આ ઘટનાના તારથી માંડી આ ઘટનાની અસર જમ્મુ કાશ્મીરમાં કલમ 370 હટ્યા બાદ જે રીતે ધીમે ધીમે રૂટીન થઈ રહ્યું છે જમ્મુ કાશ્મીર, અથવા તો નવા સીમાંકન બાદ ચૂંટણીની પણ રાહ જોવાઈ રહી છે અને એ દરમિયાન આ પ્રકારની ઘટનાઓ ઘટે તો તેની અસર કઈ રીતે સમજવી. કેમ કે જેલના ડીજીની હત્યા થઈ છે એ પણ તેમના નોકર દ્વારા. કઈ પ્રકારના કનેક્શન જે યાસીર છે નોકર, જે આરોપી છે તેના છે આતંકી સંગઠન સાથે. કેમ કે માનસિક સ્થિતિથી લઈને ઘણી બધી બાબતો સામે આવી છે અત્યાર સુધીમાં કે નોકરની માનસિક સ્થિતિ શું હતી. તેની ડાયરી મળી, ડાયરીમાં શાયરીઓ મળી, ઘણી બધી બાબતોનો ઉલ્લેખ છે. પણ જમ્મુના એડીજીપી નું કહેવું છે કે અત્યાર સુધી કોઈ આતંકી કનેક્શન સામે નથી આવ્યું આ ઘટનામાં. પણ હા, ઊંડાણપૂર્વક તપાસ થાય ત્યાં સુધીમાં કોઈ પણ બાબતને નકારી ન શકાય એ વાત પણ છે. સીસીટીવી ફૂટેજ પણ બહાર આવ્યા. પણ આ ઘટનાનો સંદર્ભ એટલા માટે કેમ કે આ ઘટનાથી જમ્મુ કાશ્મીરમાં કઈ પ્રકારનો મેસેજ જાય છે અથવા તો જમ્મુ કાશ્મીરમાં સ્થિતિ શું છે તે પણ ચર્ચા કરવી જરૂરી છે. આવનાર સમયમાં કયા પડકારો હશે, કેમ કે ચૂંટણી, નવું સીમાંકન, આ બધું જ થઈ રહ્યું છે. પણ આ ઘટનાનો ઉલ્લેખ કરવો જરૂરી છે, આ ઘટના વિશે વાત કરવી જરૂરી છે. આજ મુદ્દે આપણી સાથે ચર્ચા કરવા માટે ડોક્ટર જયનાભાઈ વ્યાસ જોડાશે. વ્યાસ સાહેબ, આપનું સ્વાગત છે. અને નેવી કોમોડોર ઉત્પલભાઈ વોરા પણ જોડાશે. વોરા સાહેબ, આપનું પણ સ્વાગત છે. વ્યાસ સાહેબ, આપથી બુલેટિનની શરૂઆત કરીએ. અલગ અલગ વર્ઝન તપાસ ચાલી રહી છે, પણ જમ્મુમાં જેલના ડીજી હેમંત લોહિયાની હત્યા, એ પછી આતંકી સંગઠનોની પ્રેસ રિલીઝ હોય કે પછી પોલીસની પ્રાથમિક તપાસમાં જે વાતો બહાર આવી, પણ ઓવરઓલ આપ આ ઘટનાને કઈ રીતે જોઈ રહ્યા છો? પ્રવીણભાઈ, આ સવાલ મારા માટે વ્યાસ સાહેબ માટે સર. સોરી પ્રવીણભાઈ, થેન્ક યુ. પ્રવીણભાઈ, ઘટના શું છે, એ ઘટના કોની સાથે બની છે એ અને ઘટના કયા સમયે બની છે, આ ત્રણેય વસ્તુને એક સાથે મૂકવામાં આવે તો કદાચ આ ઘટનાની ગંભીરતા વિશે વધુ સારી સમજ પર પહોંચવામાં મદદરૂપ થાય. પહેલી વાત કે આ ઘટના એવા સમયે બની છે કે જ્યારે કેન્દ્રીય ગૃહમંત્રી જમ્મુ અને કાશ્મીરના મુલાકાતે જાય એના આડે ગણતરીના કલાકો બાકી, અને એ વખતે સ્વાભાવિક રીતે કન્સિડરિંગ ધ સેન્સિટિવિટી ઓફ ધેટ રિજન ચુસ્તમાં ચુસ્ત બંદોબસ્ત રાખવામાં આવ્યો છે. એટલે એ વખતની પરિસ્થિતિની વાત આપણે કરીએ તો પેલા હિન્દીમાં જે કહે છે કે પરિંદા પર પંખ ન માર શકે, इस तरह की व्यवस्था वहां देखने को शायद नहीं किया था. ગૃહમંત્રીની મુલાકાતના આગોતરા થોડા કલાક પહેલા જ આ ઘટના બની છે એ બહુ સૂચક છે.
ત્યાર પછી રાજ્યના એક સિનિયર અધિકારી સાથે આ બનાવ બન્યો છે. 1992ની બેચના આઈપીએસ અધિકારી, એટલે 22 અને 12, 22 ને 8, 30 વર્ષની નોકરી વાળા, વિવિધ પાસામાં પોતે ટ્રેન થયેલા, એમણે આઈબીમાં પણ કદાચ કામ કર્યું છે, અન્ય પણ કામ કર્યું છે. ઇન્ટેલિજન્સ ગેધરિંગ એ આમે પોલીસ ખાતાનું એક મહત્વનું કામ હોય છે, એ વિવિધ સ્તરે થતું હોય છે. એમાં એક સ્પેશિયલ ઓપરેશન ગ્રુપ પણ હોય છે. એટલે આ અધિકારી આવી થાપ કેમ થઈ ગયા? હું એટલા માટે કહું છું કે તમે પ્રાઇમર ભણો ને, તો એમાં ચે દ્વારાના તમને 4 કે 5 વાક્યો મળે સિક્યોરિટી અરેન્જમેન્ટના. પહેલું છે, ડેન્જર ટુ ધ લાઈફ કમ્સ ફ્રોમ ધ ડિરેક્શન લીસ્ટ એક્સપેક્ટ. તમે ન ધાર્યું હોય એ દિશાએથી તમને મોત પહોંચી જાય છે. અને એટલે જ કહ્યું છે કે ન ગાતી હૈ ન ગુનગુનાતી હૈ, मौत जब आती है तो चुपचाप चली आती. એટલે 6 મહિનાથી માણસ તમારી સાથે હતો. અને બીજો તમારા રેગ્યુલર જે કેડરના માણસો હતા તમારી સાથે, જે સર્વિસીસમાં હતા, એના બદલે આ પ્રમાણમાં અજાણ્યો કહી શકાય એવા માણસને લઈને માલિશ માટે એકલા એની સાથે એકાંત માં જવું અને રૂમનું બારણું અંદરથી બંધ કરવું, આ બધા સામાન્ય જે સલામતીના સિદ્ધાંતો છે એનું વાયોલેશન છે. અને બીજી કક્ષાના અધિકારી એ કેમ ભૂલ્યા હશે? કાં તો ભવિષ્ય ભૂલવાડ્યા હોય, કાં તો વધારે પડતા વિશ્વાસ મૂકીને એમણે કામ કર્યું હોય ને ભૂલ્યા હોય. પણ વાત મૂળ એ છે કે જેની પાસે તે અપેક્ષા જ નહોતી કે એમને માલિશ કરવા વાળો એમનો મર્ડર કરી નાખે. અને આ શાયરી ને ડાયરી ને એ બધું તો આ બધા આતંકી સંગઠનોમાં નિષ્ણાત હોય છે. તો મિસગાઈડ ધી ઇન્વેસ્ટિગેશન, એટલે એ થશે ને બહાર આવશે ત્યારની વાત એ પછી. પણ અત્યારે તો એક સિનિયર પોલીસ અધિકારી સુધી કોઈ પણ ખૂનીનો હાથ પહોંચી શકે છે, બીજી કક્ષાના, તે પણ ડાયરેક્ટર જનરલ ઓફ પોલીસ કક્ષાના. તે આપણા માટે ચિંતાનો વિષય હોવો જોઈએ. અને જે ખાતું સુરક્ષા રાખવાનું છે એના માટે પણ ચિંતાનો વિષય હોવો જોઈએ. એટલે આ ડેન્જર ટુ ધ લાઈફ કમ્સ ફ્રોમ ધ ડિરેક્શન લીસ્ટ એક્સપેક્ટેડ એ પછીનો બીજો સિદ્ધાંત છે. હું 5 સિદ્ધાંત નથી, 2 જ સિદ્ધાંત ચર્ચવા માંગુ છું. બીજો સિદ્ધાંત છે કે the attacker has a privilege to select the place and time for the attack and the modus operandi when the target is a lame duck. એ સૌથી નાજુકમાં નાજુક પરિસ્થિતિ, સલામતીની દ્રષ્ટિએ કહી શકાય સૌથી અસલામત સ્થિતિમાં હોય. એટલે આ લોકો 6 મહિના કઈ આને બેસી નહીં રહેવો જોઈએ. એ થિયરી પર ચાલીએ તો એડે રેકી કરીએ છીએ. આ ડીજી સાહેબ કોઈ એમનું મકાન રિપેર થતું હતું એટલે બીજા કોઈના મકાનમાં રહેતા હતા અને ત્યાં એમને માલિશ કરવા માટે અલગ રૂમમાં લઈ જઈને આ કૃત્ય થયું છે. એટલે એને કેટલું આયોજનપૂર્વક કામ કર્યું છે. એમની પાસે કોઈ બચાવનું હથિયાર નહીં હોય. પહેલા એને એમને ભીષમાં લેવાનો પ્રયત્ન કર્યો અને પછી બોટલ ફોડી અને એનાથી ગળું કાપીને. ધીસ કેનોટ હેપન. કોઈ જો તાલીમબદ્ધ માણસ ના હોય તો આ બોટલથી મર્ડર કરવાનું કે ગળાની ધોરીને કાપી નાખવાનું એ સૂઝવાનું બહુ શક્ય દેખાતું નથી. ધીસ પર્સન મસ્ટ બી એ ટ્રેન્ડ પર્સન ફોર સચ કાઇન્ડ ઓફ એક્ટિવિટીઝ. એટલે આને આપણે ડિસ્કાર્ડ ના કરીએ, એવું ના માનીએ કે તો કઈ બહુ એમાં ગંભીરતા નથી દેખાતી, આમ છે તેમ છે.
કે કદાચ એડિશનલ ડીજીએ પણ એમ આતંકવાદીઓને મિસગાઈડ કરવા માટે પણ સ્ટેટમેન્ટ તરતું મૂક્યું. તો રાઈટ નાઉ પેલી કવિતા જેવું છે કે હુ હેઝ સીન ધ વિન્ડ નાઇધર યુ નોર આઈ when trees around bow down their heads the wind is passing by. એટલે પવન દેખાતો નથી, એના સુસવાટા પરથી સમજી શકાય છે. ઝાડના પાંદડા હલે અને ઝાડ પોતાનું મસ્તક નમાવે એના પરથી સમજી શકાય છે. એટલે આપણે અત્યારે જે ચર્ચા કરીએ છીએ મારા ખ્યાલથી માત્ર ને માત્ર લોજિક અને મારા કિસ્સામાં તો અધૂરી પધૂરી સમજથી વધારે કંઈ જ નહીં કહી શકાય, એ ચર્ચા આપણે કરી રહ્યા છીએ. એટલે આ બાબતને હું એક સામાન્ય નાગરિક તરીકે ગંભીરતાથી જોઉં છું. રાજ્યના કેન્દ્રના ગૃહમંત્રી આવું સરદાર પટેલ સાથે પણ થયેલ અને પછી શું થયું એ પણ એક ઇતિહાસ છે. કેન્દ્રના ગૃહમંત્રી જવાના હોય ત્યારે આ બધી છાનબીન કરી હોવી જોઈએ, પણ એ માણસ એવા માણસ સાથે હતો એને એ માણસ સાથે વેર નહીં ને કઈ નહીં, જેને તો એક ડીજીને મારી અને એક વોર્નિંગ સિગ્નલ પહોંચાડવાનું એટલું જ કામ હશે. એટલે આ પરિસ્થિતિ અને આ સમય બંને બહુ સૂચક છે. અને આ જે ગેરિલા વોર છે એના બે સિદ્ધાંતો મુજબ જુઓ તમે તો કેનેડીને કમરમાં દુખાવો હતો. He was suffering from a very bad backache. And the third principle which says there is no security against the first bullet. એક પહેલી બુલેટ નહોતી વાગી. So was the case with Japanese Prime Minister. પણ કેનેડી ડક નહીં થઈ શક્યા because of the pain એને પેડ્સ જે બાંધ્યા હતા એના કારણે, and then he fell prey to the second bullet. એ વસ્તુ પહેલી બુલેટ જાપાનીઝ પ્રાઇમ મિનિસ્ટરને ફોર્મર પ્રાઇમ મિનિસ્ટરને પણ ચૂકી ગઈ, પણ એ જે ઝડપથી વળવું જોઈએ વળ્યા અથવા તો ઊંધી બાજુ વળ્યા. હવે આપણે બધા એ બધા થિયોરિટિકલ એનાલિસિસ કરી શકીએ, પણ ધીસ રિક્વાયર્સ ટ્રીમેન્ડસ સેન્સ ઓફ પ્રેઝન્સ ઓફ માઇન્ડ. એટલે આ વાતાવરણમાં કદાચ જે કંઈ અમને યોગ્ય લાગ્યું છે તે કર્યું છે, પણ આ પહેલી બુલેટ સામે કોઈ સિક્યોરિટી નથી હોતી. દુનિયાની ગમે તેટલી સોફિસ્ટિકેટેડ સિક્યોરિટી સિસ્ટમ હોય, there is no security against the first bullet because the attacker is always a step ahead in terms of technology. Selects his own time when he wants to attack. રેકી કરીને પેલા માણસને રજે રજ વિગત સમજી લે છે. એટલે આ જે આપણા મહાનુભાવો છે ને એ ઘણીવાર અતિરેકમાં આવીને પ્રસિદ્ધિના કે પોપ્યુલારિટી પોતાની છે બતાવવાના ઘણા લોકો સાથે હાથ મેળવે છે. હવે એ કોઈએ સાયનાઇડ પ્રીક વાળી વીંટી પહેરી હોય તો શું થાય? એક જ થઈ, તમે ચક્કર ખાઈને નીચે પડો, લોકો એમ સમજે કે સાહેબને ચક્કર આવ્યા છે, પણ સાહેબ ચક્કર ખાતા ખાતા ઉપર પહોંચી ગયા. આ નહીં કરવું જોઈએ. One should never ever overstep the security norms, security rules and security regulations. 6 મહિના થયા તો ડીજી would quietly asked one of his intelligence officers કે આ માણસના એન્ટેસેડન્ટ શું છે, એનું ભૂતકાળ શું છે, અને લાગે કે આમાં જરા પણ ડાઉટ છે તો એને છૂટો કરી દીધો. એટલે ઘણી બધી બાબતોમાં, નાની બાબતોમાં પ્રોસિજરલી we believe that it is too much overdoing things. No, it is not too much overdoing things. It is something where look at Indira Gandhi, look at the Maharaja of Nepal, look at Nasser, even Rajiv Gandhi was attacked by the Guard of Honor. Olof Palme, Sweden's Prime Minister, was shot at when near his home when he was returning from a late night movie show. So these are the situations which, if you are a security risk, you should never try to dare. Let your security agency take that decision and you simply follow it. પણ આપણા મહાનુભાવો માના મોટા ભાગના કરતા નથી, અને પછી કઈ થાય
ત્યારે આપણે એની ચર્ચા કરીએ છીએ. આ દેશમાં તો મહાનુભાવના ઉપર કોઈ નિયમો જ નથી. અમે ત્યાં પહોંચી જાય, ટોળામાં પહોંચી જાય, કોઈ પણ હોય. હમણાં જે રેલીમાં રાહુલ ગાંધી સાથે બન્યું તે પણ આનો જ દાખલો છે. અને ક્યારેક બીજા લોકો સાથે પણ બન્યું છે, જેના મને નામ દેવા ઉચિત નથી લાગતા. એ પણ આનો જ દાખલો છે. સો આઈ થિંક this was a security lapse, and if not anything else, and the DG has paid for it, so by his life. This is what I believe, and this is a layman's observation and analysis. Urpalbhai will be better equipped to comment on that. Praveenbhai. સારી વાત કરી કે એક ઘટના છે અને ઘટનાના ભૂતકાળમાં પણ ઘણા તમે સંદર્ભો આપ્યા અને સમય ઘણું સૂચવે છે. ટાઈમિંગથી માંડીને સંજોગોથી માંડીને જે ઘટના બની તપાસ તો થતી રહેશે, પણ ચર્ચા કરવી લોજિક ઠીક છે. આપણે કન્ક્લુઝન પર નથી આવવું, પણ આ ઘટનાની ચર્ચા કરવી જરૂરી છે. એક બ્રેક માટે રોકાઈશું. ઉત્પલભાઈ વોરા પણ આપણી સાથે છે. આ ક્રોનોલોજીને થોડું વધારે સરળતાથી સમજીશું કે આ શું આ ઘટના નવા પ્રકારની છે અથવા તો જે અત્યાર સુધી ઘટના જમ્મુ કાશ્મીરમાં કે ઘાટીમાં બનતી આવી છે એનું એક નવું રૂપ છે. ઈમેલ્સ આવતા રહેશે, જવાબદારીઓ લેવાતી રહેશે, પણ આ એક નવું ઇન્ડિકેશન છે જેનાથી ચેતવું જરૂરી છે. એક બ્રેક માટે રોકાઈશું. બ્રેક બાદ ઉત્પલભાઈ વોરા સાથે ચર્ચા યથાવત. વેલકમ બેક. જમ્મુ કાશ્મીરમાં ખૂની ખેલ, ડીજી જેલ હેમંત લોહિયાની તેમના નોકર દ્વારા હત્યા. ચર્ચા આગળ વધારીએ. બ્રેક પહેલા ઘણા રેફરન્સની વાત કરી વ્યાસ સાહેબે, અને આ ઘટનામાં જે કંઈ પણ ઘટ્યું, અમિત શાહની મુલાકાત પહેલા, જે સમય ગૃહમંત્રીની મુલાકાત પહેલા સુરક્ષા વ્યવસ્થા હોય છે, પણ એ પહેલા આ પ્રકારની બનાવ કે ઘટના બને છે અને ઉપરથી જે પ્રકારના મેસેજીસ અપાય છે સંગઠનો દ્વારા તે પણ ગંભીરતાથી લેવાય છે. ચલો, તપાસ ચાલી રહી છે. ઉત્પલભાઈ વોરા આપણી સાથે છે. ઉત્પલભાઈ, જે વ્યાસ સાહેબે વાત કરી, ઘણી સૂચક બાબત કહી, ઘણી બધી, તો આપ આ ઘટનાને કઈ રીતે જોઈ રહ્યા છો? જમ્મુ કાશ્મીરમાં અત્યાર સુધી જે ઘટનાઓ ઘટતી આવી છે, આર્ટિકલ 370 દૂર થયા બાદ જે ઘટનાઓ ઘટી, અને એક જે સ્ટેટમેન્ટ, જે પ્રેસ રિલીઝ ડિક્લેર કરી છે, તેમાં કહેવામાં આવ્યું છે કે ભાઈ આ શરૂઆત છે, આ પ્રકારની ઘટનાઓ અમે યથાવત રાખીશું. આ તો ઠીક છે કે જે પણ આતંકી સંગઠન હોય સામે પોલીસની પણ ચલો મોડી ઓપરેન્ડી હોય કે અથવા તો ટેક્ટિકલી આગળ ચાલતા હોય, પણ ઓવરઓલ આ ઘટનામાં જે થયું અત્યાર સુધી આપણી પાસે જે માહિતી છે તેના આધારે શું આપ માનો છો કે આ એક કોઈ નવો એંગલ છે કે એવી બાબત છે જે જમ્મુ કાશ્મીર માટે નવી છે? પ્રવીણભાઈ, સૌથી પહેલા તો જયનારાયણભાઈએ જે પણ કંઈ અસેસમેન્ટ ને એનાલિસિસ કર્યો છે એ ફ્રોમ ધી પોલિટિકલ એંગલ અને લોકલ એંગલ માટે બિલકુલ પરફેક્ટ છે. દેર ઇઝ નો ડાઉટ, અને આઈ સપોર્ટ હિમ ઇન ટોટાલિટી. એનું પ્રાઇમરી કારણ એ છે કે જમ્મુ કાશ્મીરની અંદર જે ઘટના બને અને બીજા સ્ટેટમાં ઘટના બને એને કોઈ પેરેલલ નથી હોતું ને એને પેરેલલ રીતે ના જોવાય. જમ્મુ કાશ્મીર ઇઝ અ વેરી વાઇટલ સ્ટેટ, a very critical state for the national security point of view, અને ત્યાં આગળ જે કંઈ થાય એના repercussion is not only limited to India, પણ it also at a regional level and also in international global dynamics. માટે we will be making a very big mistake, અને when I say we means not in the discussion, પણ I am sure કે intelligence agencies અને લોકલ ઇન્વેસ્ટિગેટિવ એજન્સીઝ આ બધા એંગલ પણ તપાસ કરતી હશે. ઇટ ડિફાઈઝ માય લોજિક કે ડાયરેક્ટર જનરલ લેવલના પોલીસના પર્સનલ સ્ટાફ અને જે 6 મહિનાથી એમની સાથે હતો, માની લઈએ કે હી વોઝ પાર્ટ ઓફ ધ સ્લીપર સેલ એન્ડ હી વોઝ ટેકિંગ ઓર્ડર્સ ફ્રોમ અક્રોસ ધ બોર્ડર, કે બીજા કોઈ લોકલ ઓર્ગેનાઇઝેશન એને સ્ટીયર કરી અને એક કોઈ એવું અંજામ આપવા માટે ટ્રાય કરી રહ્યા હતા. પણ ફેક્ટ ઓફ ધ મેટર ઇઝ ધેટ કે હાઉ કેન ફોર 6 months એના એન્ટીસિડન્ટ્સ ચેક ના થયા, એની બિહેવિયરલ પેટર્ન ચેક ના થઈ, એની મેન્ટલ સ્ટેબિલિટી ચેક ના થઈ, અને વાય વોઝ હી અલાઉડ ટુ બી ઇન એ 1-to-1 કોન્ટેક્ટ વિથ અ ડીજી લેવલ ઓફિસર? It is just defying my logic કે આ આવી રીતે કેમ ઇવન ડાયરેક્ટર જનરલ પોલીસ લેવલના ઓફિસરે he allowed that, અને લોકલ ઇન્ટેલિજન્સ લેવલની એજન્સીઓએ પણ કેમ એને રિપીટેડલી એટ એ રેગ્યુલર ઇન્ટરવલ એને ચેક ના કર્યો, અને thoroughly he was investigated quietly, that means covertly and overtly. અને આ બધું these are the basics of security.
and why this kind of, thing was allowed. Secondly, જેમ જયનારાયણભાઈએ પણ કહ્યું એ પ્રમાણે it was to happen prior to the high ranking of, the visit, that is the home minister of the country. અને એ વખતે, the enemies and adversaries, they will not miss a chance to embarrass India or embarrass the honorable home minister. Because everyone knew that, the Article 370s, the peace and tranquility in Jammu and Kashmir, the way it is written, and જે રીતે બધી સભાઓ થવાની છે, so they will try their level best to create some kind of an embarrassing situation. તો આ જાતની સિચ્યુએશનમાં they should have been more than careful, અને આ એકે એક વસ્તુને ટૂથ કોમથી વીણીને સાફ કરીને એને જોવાની જરૂર હતી, which has not happened. So, now whatever happened has happened, and I am sure, a thorough investigation thase. As of now, there are two possibilities. One is that એક વસ્તુ થઈ ગઈ છે, એને ખોટો વળાંક આપવા માટે જે આવા બધા ઓર્ગેનાઇઝેશન હોય, ટેરરિસ્ટ ઓર્ગેનાઇઝેશન, એ ખોટી ક્રેડિબિલિટી લઈ અને ઇન્વેસ્ટિગેશનને બીજે રસ્તે ચડાવવા ટ્રાય કરશે. અને at the same time, જેમ જયનારાયણભાઈએ કહ્યું એ પ્રમાણે, the investigative agency will also play a false ball, and they will put them into the, in rotating situation, and a false sense of security, કે આપણને તો કોઈ, they are not, suspecting. Mate, we are off the hook. But actually, these people could be on the hook. And maybe as and when the investigation goes on, ultimately they will, zero down on that. Mate, આ બધી situation જોતા મને એવું લાગે છે કે these are the local factors. But Praveen bhai, allow me to, point out few more things. આ જે વસ્તુ થઈ છે, એની પાછળ બીજા બધા પણ dynamics જુઓ. And those dynamics are the international and the geopolitical challenges at an international and regional level. Don't forget the fact that jyare, our honorable external affairs minister Pentagon ni visit levana hata, એ પહેલા જ અમેરિકાએ around $500 million, F-16 ને માટે એપ્રૂવ કર્યા, એની એડ માટે. And at the same time, Qamar Bajwa was also given a VIP treatment not only in USA but also in UK. And Qamar Bajwa, only being an army chief, he was also given a honor cord, cordon, treatment at the Pentagon. So there, now there is also, the news reports are floating around that, as and when India goes ahead with the purchase of either Rafale or any other fighter jets, if India does not purchase the aircraft from USA, like F-16 or F-18, they will arm Pakistan Air Force with F-16, additional fighter jets. That is number one. Secondly, the US ambassador was visiting POK around same time, and he was being photographed behind, against the portrait of Muhammad Ali Jinnah. And also he called Pakistan occupied Kashmir Azad Kashmir. And the Pakistanis, they were trying to project an image that, nothing is, as usual, what India is claiming in Jammu and Kashmir. માટે આ જે આર્ટિકલ 370 એબ્રોગેશન થયા પછી જે પીસ એન્ડ ટ્રાન્ક્વિલિટીની વાત થઈ રહી છે, that is all hogwash, that is all just a gas balloon, and don't believe them. And therefore ISI could have been bent upon achieving some kind of objective and some point of embarrassment for India. And then maybe with the security situation prevailing in prior to Home Minister's visit, they may not have કોઈ મોટી વસ્તુને અંજામ ના આપી શક્યા હોય, પણ maybe એના જે સ્લીપર સેલ ઓપરેટ કરી રહ્યા હતા, એના થ્રુ આવી એમ્બેરેસિંગ સિચ્યુએશન અને ડીજીપી ની કોલ્ડ બ્લડેડ મર્ડર કરી અને ઇન્ડિયાને અને જમ્મુ કાશ્મીર સિચ્યુએશનને એમ્બેરેસ કરવાનો પ્રયત્ન થઈ શક્યો હોય. Secondly, you have to also see that how America is playing a dirty ball with India. And therefore, don't forget the stand that India and Indian government has taken in the Russia-Ukraine war. Recently, the Honorable Prime Minister very clearly told or conveyed to Mr. Putin that this is not the era of war, and war or military options will not solve any purpose or any objective. And at the same time, the American, techno-civil military complex, the way, it churns out billions of dollars through, the sale of weapons, arms,
sensors to various countries of the world. And the way the economy is crumbling, the recession is setting in. If America does not sell the weapon to Ukraine and Europe, Europe does not come under the economic and defense umbrella of the USA. And Russia will also not be embarrassed. So from one side, India is trying to create a situation where war comes to an end. But US does not want the war to come to an end because they want to disintegrate India and the Russia, and they want to ensure that the Putin goes out of the leadership of Russia. So therefore, they may not also have liked the Indian leadership taking a stand on the Russia-Ukraine war and trying to solve the puzzle, and therefore embarrass India, and therefore send US ambassador to POK and to create this kind of a noise. So the international the geopolitics is very is changing in a very, very different way. The US is also keen to take the Pakistani military on their side so that they can have some kind of a hold in their relations with Pakistan, and China's importance in China-Pakistan relationship does not become overwhelming. And to that extent, also there could be a reason that India may not get that kind of a outright support on the Jammu Kashmir issue from USA in the US UN Security Council, or maybe even in the global deliberation on the Jammu and Kashmir. So whatever is happening in Jammu and Kashmir of late, they are of concern, because the permanent players which could have sided with India are, the India is slipping on that ground. And to me, for that, it is a, a very, very, a difficult situation that India will have to encounter, because Russia and China relationship is strengthening. Japan, and the Quad, that, the Australia, they are under the, the dominance of USA. If USA's ambassador is going to POK and calling POK Azad Kashmir, then in Quad also we will have a limited leverage. And therefore, what do you do when today's External Affairs Ministry issues a statement that the situation on the LAC is not conducive, is not comfortable? So, it's a very, very difficult situation. From one side, we are trying to tell the world, and which is a reality, that the situation in Jammu and Kashmir is changing. But the world is not ready to, listen to you. The UK is virtually a poodle of USA. The Europe is in the hands of, the America. Russia and China relationship is strengthening. So what do you do? Where do you go? Quad is not the way that we wanted it. We ourselves, we have said that Quad is not a military, does not have a military potential. So in the world arena, when you need a support on Kashmir, and when you say everything is fine with Kashmir, and Kashmir is now, back to tranquility, the ISI and the Chinese, intelligence agency, in connivance with the ISI, will leave no stone unturned to make sure that the pot in the Jammu and Kashmir is kept boiling. And it is more so at a time when we are planning to have an election process going in the Jammu and Kashmir. Therefore, local politics aside, which it is not my domain, Jai Narayan Bhai is a total expert on local politics in J&K and overall politics in India. But so I will not dwell on it, I will leave it for him. But, from the national security strategy point of view and the geopolitics point of view, Jammu and Kashmir now has to be kept under very hard hold. Because internationally, the way things are moving, we may not get that kind of a support. The way the dynamics or the way the fulcrum is changing now, which was totally in favor of India. So we have to be very, very careful of that. And such kind of incidents may not have a very, very major impact. But it will leave a very, very indicative, telltale on the overall nuance of the tranquility and the peace that prevails in Jammu and Kashmir, and that we want to convey to the world and the world leaders. So, we have to be very, very careful. The challenges for India in such kind of a situation, in such kind of geopolitical situation, is changing. And we have to be very careful of it. And I'm sure the Ministry of Defense and Ministry of External Affairs
both put together, they will burn midnight oil and they will try to recover the situation. Because mark my words, the Pakistani military and Pakistani generals, they have their one foot, in the UK and USA and the Europe, because that is where their the investment is lying in millions of dollars in terms of, the real estate that they have purchased. And they are fully aware that if they don't play the ball with USA, the sanctions will be put on them and all this investment is gone. So therefore, they will definitely create problem for the politicians of Pakistan and make sure that at least one angle that is kept open with USA. And USA also, mark my words, no matter what happens, ભલે અહીંયા આગળ બધા ડે ડ્રીમિંગ કરે અને કરવા દો એમને, પણ મેં આટલા વર્ષ જ્યારે હું આ ડિસ્કશનમાં આવ્યો છું ત્યારે મેં કહ્યું છે that the geopolitics of Pakistan is the biggest investment paper that Pakistan holds, and that because of the geopolitical location of Pakistan, no matter what anybody thinks about it, the USA or China, they will never let go of Pakistan, and we will continue to face difficult situation. So it is better to be armed with it rather than get embarrassed with it. Okay. Praveen bhai. વ્યાસ સાહેબ, બહુ સારી વાત ઉત્પલભાઈએ કરી કે આ બનાવની આસપાસ તેમને જીઓપોલિટિકલ સિનારીઓની પણ વાત કરી, જે રીતે ધીમે ધીમે બદલાઈ રહ્યો હશે. ઉપરથી નેશનલ સિક્યોરિટીના પોઈન્ટ ઓફ વ્યૂથી પણ વાત કરી અને ઇલેક્શનનો મુદ્દો પણ ટચ કર્યો, જે નવા સીમાંકન બાદ આવનાર સમયમાં પ્રક્રિયા થશે એટલે રૂટીન કે બધી જ વસ્તુઓ ટ્રેક પર લાવવાની છે કલમ 370 હટ્યા બાદ. તો એ પડકારજનક રહ્યું છે ને હજુ પણ રહેશે. અને જે ઉત્પલભાઈએ વાત કરી તે એંગલથી આપ શું જોઈ રહ્યા છો? કેમ કે આપણે જે એસ્ટાબ્લિશ કરવું છે અહીંયા, જે પાકિસ્તાનનું મહત્વ છે અથવા તમામ માટે, જગત જમાદાર માટે, યુરોપ માટે, ચાઇના માટે, રશિયા માટે, તમામ માટે, તેમના વચ્ચે જમ્મુ કાશ્મીરમાં સ્થિતિ જે થાળે પાડવાની પ્રક્રિયા છે અથવા તો થોડી સ્મૂથ બનાવવાની પ્રક્રિયા છે, કેટલી પડકારજનક આવનાર દિવસોમાં ઇલેક્શન્સથી લઈને બધું છે? રોહિણભાઈ, આવનાર સમયની પરિસ્થિતિની આપણે વાત કરી તો એક વસ્તુ તો બહુ સ્પષ્ટ છે કે કયા કારણોસર અમેરિકા અને ચીન બંને પાકિસ્તાનને નાખુશ કરવા નહીં થાય. પાકિસ્તાને પણ એમની સાથે એમનું સૈન્ય પાછું ખેંચવાથી માંડીને જે કંઈ બે ફંક્શનરીઝ ઓફ ધી ટેરરિસ્ટ લીડર્સ અલ જવાહરી અને લાદેન, એના લિક્વિડેશનમાં પણ પાકિસ્તાન કોઓપરેટેડ વિથ ધેમ. Now another thing is that when America has sided with you in a critical situation, when you were almost ready to take on Bangladesh, they dispatched one of their major fleets, 7th Fleet, and also a major warship. Fortunately, it was delayed by 2 days. Otherwise, the outcome of the war could have been anything. So America helping you, I think, except that you got PL-480 and milk powder from the care and so on and so forth, which are, according to me, teethless helps. But America, in any critical situation, never came to your support, be it against China. So you have to bear your own cross. તમારે તમારો પોતાનો વાત સંભાળવાની છે અને આ પ્રકારના અડકલાને હળવાશથી ના લઈ શકાય. મેં અગાઉ કોટ કર્યું છે, પણ ઉત્તરભાઈ વિલ બી એબલ ટુ એપ્રિશિએટ ઇટ. નોર્મન્ડી બીચ બેટલ વખતે એમ્ફિબિયન ફોર્સીસ જયારે લેન્ડ કરવાના હતા એ પહેલા એરફોર્સ પેલા ડમી પૂતળા નાખતું હતું પેરાશૂટેડ, અને જર્મન સૈનિકો એને લઈને પછી રમત કરતા હતા અને ફન કરતા હતા. ત્યારે એમના કમાન્ડરે કહ્યું કે અન્ડરસ્ટેન્ડ વન થિંગ, નથિંગ હેપન્સ વિધાઉટ રીઝન ઇન એ વોર. એટલે આ બાબતમાં આપણે આ વસ્તુ સમજવી જોઈએ. બીજું કે આઈ એમ સ્લાઇટલી ડિસઅપોઇન્ટેડ. I had very high regards for Mr. Jaishankar as a person who was a senior bureaucrat, very sophisticated, presentable, and articulates well.
But the way he addressed the Association of Non-Resident Indian Origin, was it the forum to advise the government, American government that by giving this aid to Pakistan, you are doing the wrong thing and you will repent? Who are you to do that? This is just not done in diplomacy. If he wanted anything, then he would have gone back to his hotel and talked to the foreign secretary or any other responsible officer, or even the vice president if he desires so, because as a cabinet minister of India, I think he did carry that weight that he is talking to anybody on the phone could not have been objected to. But why are you washing your dirty leaders in public? The war is never won by heralding threats. The war is won by quietly planning, and the planning is done at the senior-most level, and therefore it is said the plans are in the minds of the generals and executed on the war front. Now, what we are going to do and what you are going to repent, why should we advise a foreign country or a foreign land? It was our host country in any way. So I think of late, India has got into that false sense of supremacy and complacency, that you can get away telling anybody anything. And you can. While you will use words, they will take the revenge in action. And that is what has happened. Why their ambassador calls it a Azad Kashmir, or why this package they have given for spare parts of F-16. These are the actual concrete actions on the ground, which will speak louder than what you have talked to the non-residents of Indian origin, and who all will not be able to talk similar things in public because they have to stay there. And their children say, India is our parents' country, we are your citizens. હવે આ સ્થિતિમાં આપણે કામ વગરના બફાટ શુક્રવા કરવું. અને ડિપ્લોમસીનો પહેલો સિદ્ધાંત છે કે sometimes joke on Americans replies, વરસાદ વરસતો હોય અને તમે એને પૂછો કે ધોધમાર વરસાદ પડે છે, તો એ આ માથું હલાવીને કે yes looks like, અલા તારે સામે વરસાદ પડે છે અને તું કે છે looks like. ભાઈ આપણે કહીએ કે we are meeting over the evening dinner. Yes, maybe. Why not? Maybe. હવે આ ભાષામાં તમને કઈ નહીં જડ્યા. એટલે I think that we must come out of our complacency. We are second to none. એ મગજમાં આત્મવિશ્વાસ રાખવો જોઈએ, પણ એના માટે ક્વોલિફાય થવું જોઈએ. અને એ ક્વોલિફાય થવાનું કામ એ ક્વાયટલી થવું જોઈએ. Acquire that capability so that you don't have to withdraw in the middle and create all enemies around. Don't do it. એટલે આ જે કંઈ કર્યું આ લોકોએ, એમણે જે કરવાનું કરી નાખ્યું છે ને હજુ પણ કરશે. બિકોઝ ઇટ ઇઝ, આપણે આઝાદીની લડત વખતે આપણે શું કરતા હતા, મેલ લઈને જતી હોય ટ્રેન કે બેંકના પૈસા લઈને જતી હોય ને ઉઠલાવી પાડતા. હવે this was just, એનાથી કઈ બ્રિટિશ સામ્રાજ્ય ઉઠલી નહોતું પડવાનું, પણ ઇટ વોઝ એન ઇન્ડિકેશન કે હવે નાઉ India is not going to take it lying down. This is just a message conveyed to the British Empire. And it did work to some extent. એટલે આ બધી બાબતોમાં હું માનું છું કે જમ્મુ કાશ્મીરને બહુ જ સાચી વાત કહી ઉત્પલભાઈએ, to compare Jammu and Kashmir with any other territory in India will be foolish. And similarly, to compare northeastern states as very, very safe and homely, he will also be very, very foolish. Strategically, it's a small chicken snake which once broken, your contact with those states will go. So, આ બધી બાબતોનો આપણે ખ્યાલ રાખવો જોઈએ અને એને ખ્યાલમાં રાખીને આપણા નેતાઓએ જે કંઈ વાણી વિલાસ કરવો હોય તે કરવો જોઈએ. અને વિદેશની ધરતી પર તો નહીં જ કરવો જોઈએ. તમે જ્યારે કોઈ દેશમાં જાઓ છો તો એના સંમતિ વગર તો જઈ શકતા નથી.
તમને વિઝા એ આપે છે, તમારું આ બધું સન્માન એ કરે છે. હવે એને ડેમોન્સ્ટ્રેટ શું કર્યું? જે પ્રોટોકોલ આપણા ફોરેન મિનિસ્ટરને આપ્યો એ જ પ્રોટોકોલ ચીફ ઓફ આર્મી બાજવાને આપ્યો. શું થાય અર્થનો? 1+1=2. એટલે આ આપણે હાથે કરીને ઊભી કરેલી બળતરાઓ છે અને એમાંથી આપણે બાજ નહીં આવી. આ દેશપ્રેમ નથી, દેશને ડુબાડવાનો ધંધો છે. એટલે આપણે સમજીને ચાણક્ય બુદ્ધિથી કામ લેવું જોઈએ. અને આ બનાવ એક બન્યો થઈ ગયો, એને યુ કાન્ટ સેટ ધ ક્લોક બેક, બટ ઇટ મસ્ટ બી thoroughly investigated. Utpalbhai very rightly said, and I also sincerely believe that there will be time ખોખોની રમત એક સારો ખેલાડી થાકો આવ્યો હોય ત્યારે કેમ પેલો વચ્ચે પડીને બીજો ખેલાડી પેલાને જે ચેસ કરે છે એને બીજી બાજુ ખેંચી જાય છે, એમ આ બધી એજન્સીઓ પણ એકબીજાને બચાવવામાં માહિર હોય છે. એટલે કશું જ માનવું નહીં જોઈએ અત્યારે જે બહાર આવે તે. સિક્રેટ એજન્સીઝ મસ્ટ બી ડુઈંગ ધી થિંગ ધેટ દે શુડ ડુ. એ એટીટ્યુડ જ તમને તમારા દેશનું ખમીર બતાવે છે. જ્યારે બ્રિટનમાં ટ્યુબ રેલવેમાં બોમ્બ ધડાકા થયા ત્યારે પ્રાઇમ મિનિસ્ટર ઓફ બ્રિટન વોઝ અબ્રોડ, અને વિરોધ પક્ષના નેતાને પ્રેસે પૂછ્યું કે તમારે શું કેવું છે આના ઉપર, ત્યારે એને જે જવાબ આપ્યો એમાંથી ઘણી મોટી શીખ લેવા જેવી છે. He told that this is an attack on Britain, we condemn it. Second sentence, our sympathies go with the families of those who are dead or who are grievously hurt. Third sentence, in this situation, we are confident that the government must be doing whatever is required to be done. વિરોધ પક્ષના નેતાએ 3 વાક્યમાં જવાબ આપ્યો. આપણે ત્યાં વિરોધ પક્ષના નેતાને પૂછો, સીધું 2-4 તો રાજીનામા માંગ્યું. તમે અમેરિકામાં ટ્વિન ટાવર 9/11 નો બનાવ બન્યો, લંડનમાં ટ્યુબ રેલમાં આતંકવાદનો બનાવ બન્યો, કોઈ જગ્યાએ તમે સ્ક્રીન પર લોહી નીતરતી લાશ અથવા તો લોકોના ટોળા રોતા હોય એવું જોયું ખરું? એક જ દ્રશ્ય આવતું હતું, પેલા પ્લેન આવે છે, ભટકાય છે, અને પેલા લંડનનું તો કોઈ એનો જે ખરેખર ટ્યુબ રેલવેનું દ્રશ્ય હતું તો આવતું જ નથી. This is the strength of the nation, that such incidences cannot be for publicity. Outside it reflects the weakness of your country. And I would end my presentation કે જ્યારે જાપાનમાં સુનામી આવ્યો અને ઘણા બધા દેશો ઇન્ક્લુડિંગ ઇન્ડિયા એને કહ્યું કે અમે તમને સહાય આપવા તૈયાર છે, ત્યારે with folded hands Japan said, sorry, it looks like that we will be able to meet with this crisis. Thank you very much. ભીખનું શકરવીને દુનિયામાં માંગવા નતા નીકળી. આ દેશની ખુમારી છે, આ ખુદદારી છે દેશની. તમારા ત્યાં સરહદ પાર કરીને ચકલું પણ ના ઘૂસી શકે એ દેશની તાકાત છે. અને તમારી સિક્રેટ સર્વિસીસ મસ્ટ બી બેસ્ટ. આપણા ત્યાં મોટા ભાગે મારા અનુભવ, હું ખોટો પણ હું, પોલીસમાં એટલે સ્ટેટ પોલીસની વાત કરું છું, જેને આઈબી કહેવાય એને તમે આસાનીથી ઓળખી શકો. અને બીજે ક્યાંય ના ચાલે એ માણસને તમે આઈબીમાં મૂકો તો વોટ આર યુ એક્સપેક્ટિંગ આઉટ ઓફ ઇટ. તમે આઈબીમાં મૂકે તો બેસ્ટ ઓફિસરને મૂકો, એને વન સ્ટેપ અપ સેલરી આપો અને ગીવ હિમ ધ બેસ્ટ ટ્રીટમેન્ટ એન્ડ ધેન લેટ હિમ મૂવ અરાઉન્ડ. એ ઓળખાય કઈ રીતે જાય? અમારા વિરોધ પક્ષની મીટિંગમાં આઈબી નો માણસ બેઠો ઓળખવામાં 1 સેકન્ડ ના લાગે, એવું કઈ રીતે થાય? So I think we have to learn a lot. Unless we do that, શામ, દામ, દંડ અને ભેદ, એમાં ભેદનો ચોથો પાયો, that is secret services, is the most powerful. કૃષ્ણ મેનને જે આપણા જાસૂસોએ કહ્યું કે ચાઇના ઇઝ પ્રિપેરિંગ ફોર અટેકિંગ ઇન્ડિયા, એમણે માન્યું હોત તો કદાચ ખુવારી ઘણી ઓછી હોત અને વોરમાં પણ આપણે સારું પ્રદર્શન કરી શક્યા હોત. ભેદ એ કોઈ પણ રાજ્યતંત્રનો મોટામાં મોટો પાયો છે, and it should be such that the best of the officers are posted in your secret services.
પ્રવીણભાઈ. બહુ સારું ઉદાહરણ આપ્યું સર આપે. ઉત્પલભાઈ, જે રીતે સાહેબે વાત કરી આ પ્રકારની ઘટનાઓથી શીખવાનું ઘણું છે. જ્યાં સુધી જમ્મુ કાશ્મીરની વર્તમાન સ્થિતિ કે 1 વર્ષ 1.5 વર્ષ પહેલાની સ્થિતિને આપણે જે ચર્ચા કરી રહ્યા છીએ એવી ઘટનાની ચર્ચા કરી રહ્યા છીએ, એ ઘટના નથી. ઘટનામાંથી જે મુદ્દા બહાર આવ્યા એ ખાસ તો તમે કહ્યું કે બાકી ટેરિટરી સાથે ન સરખાવી શકાય, પણ જમ્મુમાં કાશ્મીરમાં જે બને છે એના માત્ર ભારતમાં પણ વિશ્વભરમાં ચર્ચાય છે, જેની તમે પણ ચર્ચા કરી. તો આ માનો છો કે એવો ઇન્સિડન્ટ છે કે જેમાંથી ઘણું બધું શીખવાનું છે આવનાર સમયમાં જમ્મુ કાશ્મીરમાં પરિસ્થિતિ અને બદલાતા પડકારો વચ્ચે? ડેફિનેટલી કોઈ પણ પરિસ્થિતિ જ્યારે આ રીતે સર્જાય અને જમ્મુ કાશ્મીર જેવા ક્રિટિકલ સ્ટેટ, સેન્સિટિવ સ્ટેટ, અને એના પણ આટલા હાઈ રેન્કિંગ ઓફિસરની આ રીતે હત્યા થાય તો ડેફિનેટલી ભલે એ પર્સનલ એનમિટી હોય, દુશ્મનાવટ હોય કે કોઈ બીજા કારણથી થયું હોય, દેટ ઓફકોર્સ જે ઇન્વેસ્ટિગેશન થશે એમાં બધું બહાર આવશે. અને એમાં અમુક વસ્તુ જમ્મુ કાશ્મીર સેન્સિટિવ સ્ટેટ છે એટલે કદાચ બહાર ના પણ આવે, પણ આઈ એમ શ્યોર એના જે સિક્યોરિટી રિલેટેડ લેસન્સ છે that will percolate down below in the security setup of the country અને particularly જમ્મુ કાશ્મીર સ્ટેટ, એમાં કોઈ ડાઉટ નથી. અને જે રેમેડિયલ એક્શન લેવા જોઈએ એ લેવા છે. પણ what I am trying to say, અને મારો નુઆન્સ સમજવાની જરૂર છે, that Pakistan independently or individually as a nation, it can only create pinprick for a great country like India. માટે we are not worried about what Pakistan can do to India or to the Jammu and Kashmir. એ આપણને હેરાન કર્યા કરશે, એનાથી વધારે કંઈ નહીં થાય. અને time to time we can also do reprehensive action or we can punish Pakistan to a certain extent. એ બધું એ થયા કરશે. અને every agency like armed forces, intelligence agencies and all, they will continue doing their job. What is important is that when Pakistan is not seen as an independent or a small country which is bankrupt with its economy and even to a large extent to a military capability, but when it starts getting support internationally from world powers for certain conniving nature, tyare situation becomes very, very difficult. Because from one side, if you say that what are the options to deal with Pakistan, either is a military option, either is a diplomatic option, or third one is a option probably where situation will emerge in POK itself, where they will where we can use it to our advantage. In either of the three, Praveen bhai, most of the people do not understand that, and that needs to be conveyed, that in all three kind of situation you need the support of the world powers. And in the world, whether it's a diplomatic option, whether it's a military option, whether it's a third option. કારણ કે જ્યારે countries like USA and their ambassadors, when they in a broad daylight they start giving a statement that the Pakistan occupied Kashmir is a Azad Kashmir, it had never happened and now it is happening. So the MEA and the diplomatic ring must start working day and night to revive the situation. You cannot allow this kind of situation to happen, because either whether it is a modernization of the armed forces, whether it is international relations, whether it is geopolitics, whether it is building up of the comprehensive national power, whether it is making India an industrial hub, whether to get the foreign direct investment, we need this kind of countries because we are not a superpower yet. We are just emerging regional power. And our aim is to convert $3 trillion economy to $5 trillion economy to begin with. Okay. And if these nations they do not play ball with us, અને આપણી જોડે જો આ બધી બાબતમાં સપોર્ટ ના આપે, critical R&D, critical supply of equipment, અને war fighting machines, weapons, sensors, armament, critical technology even in the civil application center, FDI, then it's a very difficult situation. And therefore I know we have to ensure that everybody does not sing the song the way US is singing, because Russia and China, if there's the friendship goes stronger and stronger, then there has to be a counterbalance. And if that counterbalance is also not supporting us, then we have to create a situation whereby we are heard internationally.
So, whether it's a UN Security Council, whether it's UN General Assembly, we have to, make sure that people listen to us. And in Kashmir, no matter what we say locally or, inside our country, that Jammu and Kashmir, everything is, the tranquility is prevailing, the peace is prevailing, Jammu Kashmir is going back to polls, everything is fine. We have to do that. The political exercise ultimately has to take place. And, the democratic norms must be adopted and will be adopted. But after all, ultimately, to a certain extent, I'm not saying that we have to start eating out of the palm of world powers. No, we have to stand on our own legs. But at the same time, after all, to survive in this difficult world, we also need the support of these P5 nations. Where you cannot wish it away. That is also the reality of life. Okay. And that is where the diplomacy, international relations, world power equations, world power equilibrium, and all this count. The world order counts. And as such, Mr. Putin is, all out to change the world order. And, the international diplomacy and the rule of diplomacy. For him, it doesn't make a difference. So in this kind of a difficult world, when world is ready to face the recession, and see the master stroke of the USA, except the dollar, every possible currency in the world is sinking to the lowest ever. And therefore, USA is in a very, nice position. And they are selling billions of dollars worth of arms, which is, based on which the US economy will continue to thrive. And whether we like it or not, the US administration, generations after generation, they have mastered the art of keeping various regions volatile and alive. And therefore, their arms keep selling. They don't care what happens, whether between Iraq and Iran, whether between Libya and Syria, whether between India and Pakistan, India and China, or Russia and Ukraine, or Europe and USA. Nothing. It doesn't matter to them. Ultimately, when it comes to world diplomacy, Americans are best businessmen. And as long as their items and armaments, weapons, sensors, they keep selling and keep giving them billions of dollars, they are happy. They don't care what is ethics, what is value system, what is basic character of a nation. It doesn't mean anything to them. You keep buying arms from them, you are your darling. The day you stop it and say you will not play ball with USA, there is a problem. They will create a card by which Pakistan will be provoked. Okay. So this is what it is. See this here. India needs, the fighter jets for the indigenous aircraft carrier. It also, India needs fighter jets for the Indian Air Force. And large, amount of, the global order process. This is an artificial way of putting pressure on India. That you buy arms and the fighter jets from us. Don't go and buy Rafale, additional Rafale, the way you bought it from, in the last time. And if you do not buy from us, we will make sure that we will arm Pakistan. Thereby we'll keep the situation volatile between you and Pakistan. બહુ સાચી વાત કહી ઉત્પલભાઈ કે વર્લ્ડ ઓર્ડરનો જે સિનારીઓ છે અથવા તો જીઓપોલિટિકલ સિનારીઓની આપણે વાત કરીએ એમાં પણ ભારત અને પાકિસ્તાન માટેનું સ્ટેન્ડ એમાં પણ જમ્મુ કાશ્મીર આર્ટિકલ 370 હટ્યા બાદ અને એમાં પણ આ ઘટના તો આ ઘટના નેશનલ સિક્યુરિટીના હિસાબથી તો ઘણું બધું છોડી જાય છે અથવા તો તેના પોઈન્ટ ઓફ વ્યૂથી પણ ચર્ચા થઈ અને આવનાર સમયમાં કઈ રીતે સ્મૂધલી પરિસ્થિતિ જાય છે અને કયા પડકારો નવા ઊભા થાય છે આ ઘટનાના સંદર્ભમાં એ આપણે પ્રયત્ન કર્યો ચર્ચા કરવાની કોઈ કન્ક્લુઝન પર નથી આવતા તપાસ થતી રહેશે ઘણી બધી બાબતો બહાર પણ આવશે પણ આ પ્રકારની ઘટના એ ઇન્ડિકેટ કરી જાય છે સંકેત આપે છે કે આ પ્રકારની ઘટના પણ બની શકે પડકારો બદલાઈ રહ્યા છે જમ્મુ કાશ્મીરમાં તેની સાથે આપણે પણ એ પડકારોને ડીલ કરવાનો પડકાર આવનાર સમયમાં પણ રહેશે ધન્યવાદ વ્યાસ સાહેબ રિયલ ડિબેટમાં જોડાયા સાથે જ ઉત્પલભાઈ વોરા આપનો પણ ધન્યવાદ આ સાથે જ રિયલ ડિબેટમાં હાલ બસ આટલું જ નમસ્કાર